Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói hás gorí hodin becá becí zoruri hóbor loi házir ógi Middle East or mazé, becá becí hóbor ókkol ehón Middle East ottú uçí aiyér, noya noya situation ókkol boni aiyér. Hás gorí añí foila cúrut onoráre West Bank or mazé ar Folostin or mazé ze zulum ín só, ínor babote hoiyúm. Yá bade Iran loi ziín taallukot asé ín ar Yomon or hóti guruf ehón ziín dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé asé Yomonor bútore, Yomonor hóti guruf, Yomonor bútore government hólaf ziín dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé, ziínor dóre becá becí fous ókkol mara giyé. Ínor babote explain goijjé, ín hálot hoilla soler, ehón mamala hoilla soler, mamala ehón bari ínor babote de. Ar hás gorí Middle East or mazé ziín serious mamala ókkol soler asé, ínor babote explain goijjé. Tói hás gorí foila cúruttu añí onoráre ziín hoiyúm óilde West Bank ot ar hás gorí Folostini manúic ókkolor hélaf ziín Israel e zulum ókkol soler asé, ínor babote añí onoráre kessú report ókkol estemal goijjúm hás gorí. Hás gorí zibá Israel or uggúa finance minister asé, ítar torfóttun hoódde, zibá Board of Peace uggúa zibá rule banaiyé de asé Donald Trump e, zibár zoriya kessú kessú Folostini manúic ókkolor hás gorí Gazar kessú kessú túra gorí faida dahá zadde asé, íinoré dó hótom gorí félaibolla bóli zibá Israel or uggúa minister asé, ítar torfóttu hoódde. Zibá Gazar mazé ehón genocide age zendilla goijjíl, éilla gorí ehón genocide gorá cúru gorí dibolla bóli hoór. Zibá Donald Trump e hotá hoódde asé, íinoré no manibólla bóli aró Netanyahure hoódde asé. Netanyahur minister e Netanyahure hoódde, zibá Donald Trump e hotá hoódde asé, Gazar mazé ziín Hamas e disarm óibo ba hátiyar félai dibo, cántir hotá hoódde asé, íinoré dó túra túra ziín Gazar Folostin manúic ókkolólla, Hamas olla kessú mani giya óibo de, rahat óibo de, hotá hoódde íinoré dó inkar goríyore Gazar mazé abar foila dhíkka goríyore genocide gorá ar hámla gorá cúru gorí di félaibolla bóli Israel or dhoóñr dhoóñr minister ókkol ziín asé, ínor torfóttu hoódde ílla lok fasar. Tin loi onorá report yián loi buzí faribá, Israel or minister ókkolor ar hás gorí Yahudi ókkolor niyot hondilla hóraf onorá báfi só. Te hás goríyore onorá arekkán sóbi sóiya, duwá murubbi manúic, endilla duwá murubbi manúic Israel or soldier ókkole mari félaiyé. Mari félaibar agottún mani ekkore hótom gorí félaibar agottún ekkán sóbi loi onorá sóiya, ze soldier mari félaiyé, íte nize baade mar dháki. E Folostini manúic ókkol duwá manúic ziín asé, onorá só dháki suk baindá. Yá baade íte dhákottu sóbi loi. Fura duniyair muúntu kullum hála genocide gorédde manúic ókkolore mari féladde aijja fura duniyai nizam mari táke kessú hoi no farer. Onorá iín loi onno fonne fura duniyair muúntu no sóbi nai edde. Fura duniyai no deker, human right group hoçé, UN hoçé, ICC hoçé, ICJ hoçé. Te onorá báfile buzí faribá. Te hás gorí onorá hoi faro, yar age eggúa endilla zibá political group activist ókkol loi accíl. Ére kessú kessú activist ókkol lari, durai di félai, ar kessú kessú activist ókkolore lamba cómoi foijjonto Israel e rakí di félai ziyolor mazé. E activist ókkol ín Folostini manúic ókkol no, baár decór dhoóñr dhoóñr activist ókkol, bicí duniyai mazé famous famous, bicí insaniyotolla bóli haz goijjé endilla activist ókkolore zulum goijjé hoódde Israel or ziyolor bútore report mutabek lok fa giyé de Israel or ziyolor bútore tarare cartoon shot diyé hoódde bái. Cartoon shot, baár decór dhoóñr dhoóñr activist ókkol, ziíne Folostinor genocide ókkol gorédde asé, ínor hélaf. Endilla Gazar manúic ókkolore support goríbolla bóli hoiyóre Gazar mazé zadde thaim mazé dóri félaiyé de ítarare, dóri Israel or ziyolor mazé cartoon shot diyé hoódde. Endilla endilla kúlasa ókkol ór fura duniyair muúntu dhoóñr dhoóñr activist hoite, fura duniyair ziín dhoóñr dhoóñr insaniyotor asé, war crime ókkol asé, endilla no gorédde honó ham ókkol nai Israel. Kintu aijja honikka mati no farer, kintu Amerikaye bek endilla support gorédde, endilla ye lok fasar. Te hás gorí West Bank ot ar Gazar mazé to lagatar zulum ókkol gorát asé, mara dara ókkol gorát asé, hámla gorát asé. Iín to Middle East, Folostin manúic ókkolor hélaf soledde soler, kintu ehón noiya Yomonor bútore ze mamala iín soledde asé, ehón iín alok gorí noiya mamala óiye, alok gorí noiya mamala hondilla soler hoilé hás gorí ore foóru Yomonor hóti guruf asim bisim mazé Yomonor bútore zibá government asé, íbar uore hámla goijjé, hámla gorí zoriya 20-30 zon foijjonto fous mara giyé. Hóti gurufor hámlar duara Yomonor bútore 20-30 zon fous mara giyé, abar aijja abar hámla goijjé, íbar mazé homor mazé 10 zon foijjonto mara giyé, reportor mazé lok fa zar. Te loi Yomonor zibá government asé, íbare Saudi Arab e support goré, te íbar uore asim bisim mazé hámla há goijjé, íba ehón Yomonor hóti gurufor uore hámla goijjé de no government e. Tó asim bisim mazé Yomonor hóti guruf agottú kiyólla gorí félaiyé hoilé, Yomonor tor, Yomonor ze leader ókkol asé, hóti gurufor leader ókkol hoódde, Saudi Arabor supportor zoriya zibá Yomonor mazé government asé, ítara añárar uore hámla goríbolla bóli toiyari gorédde, yíanolla bóli añára agottú hámla gorí di félaiyé, reportor mazé. Yomonor ziín ki ókkol asé, hóti gurufor leader ókkol asé, agottú onora Yomonor government e hottó zaga kobza gorí, Yomonor hóti gurufe hottó zaga kobza gorí, onorattú yían zanonan zoruri. Agottú onora ekkán sóbi sóiya. Ei sóbi onora ziyán dekór, yíanor mazé ar Yomonor zibá hóti guruf asé, íba yó dhoóñr, bicí dhoóñr hono zibá ólodde ekkán area asé, yían guñçar óilde government e giya goré, Yomonor zibá officially government asé, zibáre Saudi Arab support goré, zibár uore hóti gurufe hámla goijjé. Tó onora sóiya arekkán ail area dahá zadde, bana yíanoré hóti gurufe ki goré de, Íle guñça ail óloidda onora lal dekóddiya, e guñça eriya noóile guñça Yamon. Ér bútore ail elaka ziyán asé, yíanoré sirif Houthi group e ki goré? Kobza goré, yíanor Houthi group asé, óloidda ziyán asé, yíanor mazé yó illa zibá government asé, officially government asé, íba asé, íbar uore hámla óiye diya. Officially government íbar uore hámla óiye diya. Te aró zine onora ail, kessú beci óloidda dehá zar, ín óilde alok alok. Amma alok alok ar hodún group asé, ínor nam no di, onora ail edde óloidda ziyán asé elaka, e duniyar mazé officially government edde, Yamonor Houthi group kobza gorí raikké de zaga ín. E asim bisim mazé officially government or uore hámla gorí di félaiye, Houthi group e hámla gorónor duara 20-40 zon foijjonto force mara giyé. Ehón report or mazé zin kula, ehón report zin noiya aiyé de ínor mazé Yamonor zibá government asé, ítara yó toiyari gorér endilla Houthi group or hélaf hámla goríbolla bóli, action loibolla bóli toiyari gorér, engori report or mazé lok fagi. Aijjó foijjonto Houthi group or hélaf honó action no lo officially government íbaye. Houthi group e hámla goríyore, 20-40 zon foijjonto endilla force ókkol mari félaiye, government or force ókkol, kintu aijjó foijjonto government e yar toiyari gorér. Yamonor Houthi group ore yó juab dibolla bóliyore hámla goríyore engori report or mazé lok fase. Ín onora báfo Yamonor bútore mamala hondilla hon lager, onora nizore nize báfo. Houthi group e dar zibá government asé, zibáre Saudi Arab e support goré de asé, officially government, í bad de ar Yamonor zibá ki asé, government ar Houthi group asé, tara halot mamala beca beci serious ói zargói. Illa report mutabek Yamonor Houthi group or hámlar duara officially government or force 10 zon mara giyé de, mara giyé fúañti fúañti dui zon foijjonto civilian public manúic ó mara giyé, engori report or mazé lok fagi. Te endilla óile Yamonor bútore Houthi group loi Saudi Arab loi Yamonor bútore officially government loiyore ar endilla zibá ki asé, endilla officially government Houthi group loi mamala hondilla serious ói giyé, onora e report yián loi buzi faribá. Buijjó né? Yián loi Yamonor Houthi group or bútore ze mamala ókkol soler, ín onora map loi buzi faijjó, Yamonor Houthi group e hondilla kobza gorér. Ar hás gorí hóbor ín beca beci, zin hóbor asé, ín fúnattu aró buzá beci zoruri. Hóbor fúna ar buzá beca beci, beci matalle onora buzi falla bóli cesta goríba. Te hás gorí onora hoi faro, Houthi group or zin ki ókkol asé, fighter ókkol asé, ín Irakor mazé asé. Te Irakottún illa beca beci hámla ókkol Saudi Arabor uore zin militias group ókkol asé Irakor mazé, ínor duara hámla ókkol beca beci Saudi Arabor uore ór, ínor duara zibá Saudi Arabor internal zibá minister asé, direct, Mohammad bin Salman zibá Irakor mazé giyé, Irakor official loiyore illa boithok ókkol boiccé, boiyore zibá Irakor government or duara Irakor mazé zin ki ókkol asé, group ókkol asé, zinor duara Saudi Arabor hámla ódde asé, e group ínore mani request gorí de hondilla hoilé Irakor government ar Irakor zibá, Saudi Arabor internal minister zibá asé, íba Irakor government ore zaiyore Irakor prime minister loi dol ói ar íba request goijjé. Mani Irakor zagat Saudi Arabor hámla no óibolla bóli kucíc goríbolla bóli request goijjé. Yar bade request to mane goijjé, hámla goré de to group ókkol zin asé ín. E group ínore abar Irakor government ottu request goijjé. Request gorí bade hoó de mani meherbani gorí ki goijjé, Saudi Arabor hámla no goijjé hoi request goijjé. Etún mazé zibá group ókkol asé, ítarar torfóttu hámla no goríbo hoiyóre hoiyé. Ar zibá Irakor government asé, íbar torfóttun hoiyé de hondilla hoilé, illa Saudi Arabor uore hámla óibolla bóli mani, oinno ekkán zagar uore hámla óibolla bóli, añára dec ziyán asé, mani Irakore añára estemal goittó no diyum, engori zibá ki goijjé, Irakor zibá government asé, íbar torfóttu hoó de mani añára decor zagare estemal gorí oinno decor uore hámla no óibo engori, illa óibolla bóli añára bilkul ejazot no diyum honikkare engori, Irakor zibá government asé, officially prime minister asé, íbar torfóttu hoiyé. Te hás gorí ín óilde Saudi Arab ar Yamon ar Folostinor mazé mamala ókkol soillé, ínor babote onora añí zin report ókkol asé, ínore hoiyí de. Te ar hás gorí Saudi Arabor babote hotá hoóir, onora arekkán ziyán hóbor hoiyúm, aijja ekká hóbor beca beci zoruri dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, te hísabe video lamba óit fare. Zibá uggúa onora hoi faro, illa Saudi Arab, Pakistan ar endilla Turki miliyóre uggúa defence agreement sign goijjé. Zibá defence agreement, tará tiní dec miliyóre zibá agreement sign goijjé de asé, defence agreement yían mani ekkán decor uore hámla óiye dile, tiníyan decor uore hámla óiye fán, etún ammá tiníyan decottu dece juab dibo, action loibo, en hoiyóre endilla agreement, defence agreement mani ere ekzonor uore hámla mani tiní zon, tiní decor uore hámla. Te agreement íba zetómma goijjé, onora tokkán jinis ma sual aibo, te agreement íba kiyólla goijjé de? Íbar duara íba harlla bóli goijjé de, haré dhoraiyóre goijjé de? Yían óile ekkán jinis buzí saidde, onora thári bade Israelore dhorai goijjé, Amerikare dhorai goijjé noó, Iranore dhorai goijjé de. Iranore dhoraiyóre Pakistan, Saudi Arab, Turki bekkún agreement íba goijjé de, defence agreement hoiyóre kiyólla hoilé, aijja Saudi Arabore dhorai goittó bóli, Israelore dhoraiyóre goittó, kintu gorá foittó de Israelore dhoraiyóre. Kiyólla Israele fura elakar mazé kobza gorí félar, Folostinor manúic ókkolore hámla goré, zulum goré, tálla bóli ore Israelor hélaf, Amerikar hélaf zaiyóre endilla uggúa group bana foittó de, defence agreement gorí uggúa group bana foittó de mozbutor sáte, kintu aijja íba hísab gorí sailé Iranor hélaf goijjé de, kiyólla hoilé zettún mazé Arob dec ókkolor uore hámla ókkol goré Irane, yíanor duara Arob dec ókkole bordac gorí no fari, agreement ín gorí de, Iranor hélaf gorí de, ekká musolman decor hélaf gorí de, kintu Israele edugún genocide gorí de, edugún Folostinor manúic ókkolore zulum gorí de, edugún zaga kobza gorí félar de, aijja Arob dec ókkole uggúa group banai de dehá no za. Mozbutor sáte uggúa defence agreement añára Israelor hélaf banai diba, en hoiyóre uggúa group banai de añára lok, onora honótte deikká no, no deikká, añí lok no fai. bout hóbor ókkol banai, Middle East or uzu bout diyan ókkol asé, kintu ehón ottú no di. Tin óile buzá za de ziba group bana, defense agreement or uore ziba group bana de asé, iba Israel or de Amerikar hélaf no. Israel or de Amerika loi Arob dec loi beci dusti asé, kintu Iran or hélaf diyan saf gori yián buzá giyé. Tin óile Arob dec ókkole gori faribo din. Amerika Israel or hélaf kessú gori no faribo, Iran or hélaf gori faribo de, zin gori faribo. Te hás gori óilde ziba defense agreement goijjé de asé Arob dec ar endilla Arob dec, Saudi Arob, Turki ar endilla Pakistan miliyóre goijjé de asé agreement iba añára yián tokka nizé buzi faijjí de óilde Iran or hélaf goijjé de yián buzá giyé. Ítara muke zuban, ítara lla goijjé hoileyo kintu añára buzi faijjí hoikkálla goijjé de yián. Te hás gori óre, in óilde ziba defense agreement goijjé de asé, inor babote zin zor hotá asé, onorare in buzai diya. In buzá foribo, defense agreement uggwá goijjé, musolman dec ókkol beci mozbut ói giyé goi, musolman dec ókkol honikka no faribo, gori faribo, in añára zin bafir de asé, defense agreement no muntu asé, kintu asol bútore ciz zin asé, in bekkín táiye goi. In onorattú in buzá foribo. Asol ze Arob dec ókkol aide, honottu kessú gori no fare, aide defense agreement gori ki goribo de? Hare halla gore de in buzá foribo. Te hás gori Iran loi zin talluk gor de asé, inor babote añára hóbor hoitó saidde óile, Iran ziba deputy foreign minister asé, ar ibá bade ziba foreign minister asé, tara duniyar torfóttu beci zoruri hotá hoó. Hás gori ziba Iranor foreign minister asé, ibar torfóttu hoó de zin ehón Middle East or maze ki ókkol asé, zin powerful, mane ki ókkol asé, mane ehón elakar maze bad decor uore boddi uore zin Arob dec ókkol aijja mane powerful bonibálla kucíc gorér de asé, ar zonor uore boddi uore in no gorá foribo. Zodi musolman ehón thaim aigiyé goi de, zodi musolman dec ókkol asé, in bekkún miliyóre ekzon ekzonor uore biccác gorá, ekzon ekzonor uore support gorár thaim aigiyé goi. Tohón zodi musolman dec ókkol asé, in zodi bekkún miliyóre zodi ki gorí dile añára tíaitté óile fúañti mozbut gorí ere hás gorí dile, e ze musolman dec ókkolor muúntun honikka no faribo, musolman dec ókkole honikka tíai no faribo, en hoiyóre hás gorí ere Iranor foreign minister ar Iranor ziba president Masoud Pezeshkian asé iba, ar Iranor deputy foreign minister, tara bekkúnor torfóttu hotá ekkán hoó de. Elaka yiánor maze bad decor fous ókkol ana, bad dec ókkol eçe aiyóre táka honó zorurot nái. Aijja Arob dec ókkole sai félaiye, Arob dec ókkole mane aijja Arob dec ókkol asé, Amerikar base ókkolore loiyóre bout saiye. Mane Arob dec ókkolore Amerikaye basai faribo en thaijjal, kintu aijja Arob dec ókkolore Amerikar base e basai no fare. Tolla buli Arob dec ókkolottu ekkán báfa foribo de, Arob dec ókkolottu dilor maze lowa foribo de. Ar zin Amerikar base ókkol ar Amerikar zin military ókkol asé, ine Arob dec ókkolore basai no faribo. Tolla buli military ókkol zin asé, bad decor inor eçe honó zorurot nái, tarattu entu zaga foribo. Musolman dec ókkol zin bekkún zedún asé, bekkún miliyóre ekku fúañti tíar dile honikka zorurot nái elakar maze cánti ana. Ar musolman dec loi honikka no faribo en hoiyóre Iranor ziba foreign minister asé, hás gorí iba ar Iranor ziba president Masoud Pezeshkian asé ar deputy foreign minister asé, ibar torfóttu hotá yián hoiyé, kintu hotá yián bilkul 100% sóiyi. Te hás gorí ekkán beca beci dhoóñr zoruri muúntu report aiccé de yián óilde Iran, Israelor bútore zin Mossad asé, Mossador dhoóñr dhoóñr duwá foijjonto senior, Mossador senior official zin dhoóñr Mossad ziba group asé, intelligence group asé, jasusi group asé, ibar dhoóñr dhoóñr senior illa official ókkolor bútottun duwá foijjonto official ore illa nelai diyé, Mossador mane intelligence group ottun nelai di félaiyé, en hoiyóre report or maze lok fa giyé. Hás gorí ore kiyólla nelai di félaiyé de, yián beci zoruri. Mossador jasusi group or duizon leader ore Mossad agency torfóttu nelai di félanor wajá ki en hoilé hás gorí ore onora hoi faro, Iranor ziba regime change gora asé, Iranor uore ziba hamla óiye, Iranor regime ziba change gora asé, iba uottú hamla gori change goribar hono hotá no accíl. Amerikar hoil de hondilla hoilé zi Mossad asé, ítara bútore bútore haz gorer, Iranor bútore eddur haz gori félaiye de, Amerika zodi hamla goille mottor, Amerika Israel mili hamla goille mottor, Iranor Mossad ziba asé, Israelor bútore haz gorer dibaye, ziba Iranor regime asé, ibare change gori félai faribo, eddur takot, Iranor bútore Mossade takot barai félaiye, engori report or maze kulasa óiye. Donald Trump ore zair Netanyahu torfóttu hoiye, zeto ma hoiye, Netanyahu, ya bade Donald Trump e ei hátiyar hotár uore biccác gori ore, zeto añára hamla goijjum, Mossad ziba asé, iba bútore bútore haz gori ore, ek sáptar bútore regime change gori félaibo. Hotá hoiyé zeto Donald Trump hamla goijje, ehón Amerika to beca beci luksan ókkol, aci foijjonto Amerika jongottú nelibolla sar, kintu neli no fare. Etolla buli ore zin Mossador senior ziba duizon official ore, zitarare ei inor ki dil? Zimma dil, Iranor bútore regime change gorar zimma dil de asé. Itara regime change gorar nakam óiye. Iranor regime ziba asé, iba aci foijjonto Iranor maze asé, Iranor regime change gorar ma nakam óiye. Ótolla buli iyanor guccár maze bordac gori no fari ore Israelor Mossador duizon foijjonto illa chief ore, illa Israelor ziba agency asé, intelligence agency director, itara ki gori félaiye, nelai di félaiye, engori report or maze lok fa zar. Te onora báfo, hondilla jong ibár duara Iranor zibá rejim cec goríbar asé, ibár uore target goríre hotótor hámla ókkol goijjé Iranor. Onora báfo, hámla ibár fura waja óilde sirif Iranor rejimoré cec gora, Iranor rejimoré kintu ki gorí no fare, cec gorí no fare. Yíanor duara Mosador officialoré dó Israele Mosador hamottún nelai di félaiye. Engorí onora report mazé officiale dekódde, itar torfóttún nelai di félaiye, engorí report mazé lok fa giyé. Te hás gorí kiyólla, iín óilde pressure. Mosador official ókkol ziín asé, ítarar pressure. Governmentor torfóttu, Israelor governmentor torfóttu pressure boinné, ar Amerikar torfóttu pressure banaiyé. Yíanolla bóli tarár pressure ar bordac gorí no fari. Illa Mosad zibá agency asé, ítarar torfóttu ziín, zitarare zimma diyíl, intelligence officer ókkol ziínoré zimma diyíl de asé, Iranor rejimoré cec gora zimma diyíl, ítarare nelai di félaiye, engorí remove gorí di félaiye, engorí report mazé lok fa giyé. Hás gorí óilde Israelor bútore mamala, ze Mosad agency asé, íbar babote beca beci serious investigation ókkol soler de asé, kiyólla gorí, kiyólla no fare de. Rejim cec gorí inor babote beca beci illa ki ókkol soler de, illa yó report ókkol mazé lok fa zar. Te hás gorí óre iín óilde Amerikat to illa Amerikar Donald Trump or to hás gorí ziín Amerikar ziín Donald Trump official ókkol asé, tarare hoódde, añára mane jong ibáttu kibábe neli faijjum? Jong ibáttu Amerika nelibolla bóli furafuri kucíc gorér. Kibábe añára jong ibáttu neli zai félai faijjum, ibar babote option tuadde. Amerikar ziín Donald Trump commander ókkol asé, ítarare Donald Trump or to hoódde, tuáñra zeéne fare ene kucíc goró, jong ibáttu neli zaibolla bóli. Kiyólla Amerika dekédde jong ibar mazé Amerika tohón 42 billion foijjonto officially Amerika accept goré nize ba 42 billion foijjonto tiañra luksan ói giyói. Aró hodún luksan ó hísab sára. Military tilitary inor hotá féla. Amerikar military ókkol ziín mara giyé, gáil óiye, illa sóañs. 700 foijjonto Amerikar military ehón biyaram óiye, engorí Middle East or mazé asé de, ér bútore 700. Beca beci bout mara giyé de asé. Tolla bóli Amerikattu beca beci loss ókkolor. Te Israelore support goríbar wajah zoriya aijja Amerikattu beca beci luksan ór. Tolla bóli Amerikaye hoódde zeéne fare ene nelibolla bóli óre mane toiyari gor. Engorí report ókkolor mazé illa hoódde yó lok fa zar. Te hás gorí óre Amerikar, hás gorí óre Middle East or mazé, hás gorí Saudi Arabor base ot, Arab dec ókkolor base or mazé endilla beca beci jaház ókkol aza gorér de endilla yó lok fa zar, engorí report or mazé lok fa zar. Ki jong ibá bon gorí félaibo nizamot naki abar barai féla, yíanor babote asé honó kúlasa nái. Te Amerikare biccác gora hoóde bilkúl betal, Amerikare biccác gora beca beci muckil. Tolla bóli óre, e ze Middle East or mazé illa mamala ókkol solat asé, iín asé, aijjó foijjonto solat asé. Te Yemenor bútore mamala beca beci serious ói zargói. Ar Arab dec ókkole ziín hás ókkol gorédde asé, iínor duara ekkán jinis buzí saidde óile, ódode Arab dec ókkolor faida to dahá no zadde no zar, ódode Amerika de Israelor support or mazé hás gorér fán lage, ziín defense agreement tegreement gorédde asé iín. Tar hás gorí Iranor bútoror kessú añí onorare hotá hoiyúm de iín óilde, Iranottún ehón turamura beca beci hás gorí Iranor turamura beca beci luksan ókkol ódde endilla dahá zar. Hás gorí Iranor ziyán Kharg Island asé, ziyánottu tel gas ókkol supply gorédde asé, ek háfta foijjonto ódde yíanottu honó tel de gas supply gorí no farer Amerikar bollokor duara, en hoiyé report or mazé lok fa zar. Te Amerikar torfóttu hoódde mane Amerikaye bollok ibá kúli di félaibo, agreement ódde óile, Amerikaye zodi bollok kúli di féladde óile, te endilla Irane yó tel de gas besi faribó. Endilla cúndor gorí óre endilla kiyó soli faribó, endilla Amerikaye soli faribó. Hás gorí óre Amerikattu ziín luksan ókkol ehón jongor duara ódde asé, iínottú Amerika luksanottú basi faribó, Amerikar faida kessú no óibo. Amerika honó bóta ziín luksan ói zargói de asé, iínottú basi faribó. Te endilla gorí Amerika basi faribó baade endilla Iranottú kintu faida óibo. Iran tel gas ókkol besi faribó, Amerikaye sanction ódde lari félaibo bóli óre hoódde endilla yó report ókkolor mazé lok fa zar. Ore aijjar hóbor diyé de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile comment or mazé hoi aiba. Assalamu alaikum.